Udah sampai di air terjun 1 Tinor. Kita. Ini nih tempat ini, memang di belakang agak kotor. Tuh. Jemput. Cabe. Ini kita udah sampai, jalan cuma 5 menit dari atas. Ini tempatnya nih. Nih. Wuh! Aman, Be? Om. Oh, fotografer. Nanti kalau yang kita ikut, nanti aja lagi kemari. Wuh! Ini baru di air terjun 1. Nanti besok ke air terjun 4. Rekam. Tempatnya agak kotor, tapi jujur bagus. Gak apa-apa itu. Harus ke Jumpak, arah ke sana tuh, terus ke atas. Arah kemana tuh? Ya udah, nanti ulang lagi ya.